Изеннер, аарлығ чир-суғҷыларым. Алғыстапчам прайзын пістің амды таныхтапчатхан хакас тілі кӱннең. Айланчам прайзына, пос тілін пілерге кӱстенеңер, чоохтанаңар пос тілінең, паза хығыраңар. Пӱӱнгі кӱнде пістің библиотека тоғынҷылары паза хығырығҷыларыбыс пу танығлығ кӱнге хығырчалар кибелістер, хакас поэттерінің кибелістерін. А мин хығыр пирем Николай Тинниковтың кибелізін «Тӧреен тіліме» чарыдылча, «Тӧреен тіл». Син пазох тӧреен тіліңні сағысха ам киріп турзың. Ӱс париза даа чуртың кӱні, аны хатап неке ӱзерзің. Чох, тӧреен тілім минің, тілімні, тӧреен минің тілімні, чапхан харах асханҷа даа, асхан харах чапханҷа даа, ундубассым, ол тыным минің. Іҷең теен сӧс позым тілімде пастағы адаан сӧзім полған. Тӧреен тіл чӱрекке сигдірген чонымның поғдыр сӧстерін. Чатханнаң хайлап тыңнатхан пурунғы утханның чоохтарын. Тӧреен тіл мині кӧніктірген пілерге тілін тағ-суғларның, кӧк тайға, чазы кӧӧн пілерге, анаң ӱндезерге оларға. Тӧреен тіл чӱлтектендірбин, ары-хыныснаң таныстырған, анаң хада чуртас ырзын сибірле таптирға ӱгреткен. Хаҷан хон парып чуртым кӱні, хаҷанға даа ама узубыссам, пірдее чарханмин тӧреен тілімні тыңнап чадарға тимдебін. Чох, тӧреен минің тілімні, асхан харах чапханҷа даа, чапхан кірбік асханҷа даа, ундубассым, ол тыным минің. Пӱӱн мин прайларын тадар тілінің кӱнінең алғыстабызарға сағынчам. Пістің тадар тілінің кӱні парына ӧрінчем. Піди ле анаң мынаң андар парып одырзын ол ӱлӱкӱн. Тадар тілінің ӱлӱкӱніне пӱӱн Яков Тисперековтың «Ирбен от» кибелізін хығыр пирем. «Ирбен от». Ирбен оттарым сабарға сыхпаан, пӧзік те ӧзіп, чайхалып турбаан. Пӧзік ӧзіп те чайхалбин турзар, сіліг парчодаң сірер артыхсар. Часхы тустарда чазызар парзам, сірердең пірдее чарых полбинчам. Таарлығ чыстарың чыстағлап алзам, изір парғандағ сарынға кірчем. Евдокия Петровна Тыгдымаеваның «Кӱскі харалар». Чахсы айас кӱскі харалар, пызыңнас чатхан чылтыстар, тискертін сапхан таныҷах, чӱрекке чағын айҷах. Ырахта суғ хорлап ахча, хараның амырын таллап, хыс чӱрегі отынаң кӧйче. Чалғыс часканы ла сағып, хайда-да гармонь ойнапча. Чӱрек сыстылдыра тартып, хызыҷахтар хатхырысча. Ойын чоохтап-чоохтазып, че пілчебін, син килбессің, тымых сіліг харада алтын поғдай тайылынча. Комбайннығ чӱзерзің чалбах чазы ортазында, синің одың чарыпча, сині харап орайда чалғыс чӱреем сабылча. Геннадий Кичеев, «Хоосчы кӱскӱ». Тӧреен тілімнеңер. Чиит оол-хыстарны исчетсем, ноға аяс кӱн пілдірче пулуттығ. Тіпчелер, пістің тіл чазығ уғаа, чоохтанарға даа уйадыстығ. Чох, ол чирібіс осхас сіліг, пурунғыдаң алча тамырларын, чарых кӱн сузы осхас ӧттіг. Кӧгҷі кӧглепче сарыннарын. Пабам чуртында туғдыр адай даа хакас тілімні чахсы пілче. Пістің чирде тӧреен хазыңыс таа піске таныс кӧгнең кӧглепче. Сынап мин ундут салзам тілімні, тӧӧ істінзер паза парбаспын. Ах тасхыл пастығ пабам-іҷемнің хара хараан хайди кӧрербін. Сынап ундут салзам пос тілімні, позымны хакасха санабаспын. Кӧк парча осхас хакас чирімні, паза тӧреен чирім тібеспін. Алғыстапчам прайларыңны хакас тілі кӱнінеңер. Валерий Майнашевтің хығыр пирерге сағынчам пос тілінеңер. Сус пир ағын толдыра айранын. Алай мин хакас нимеспін. Ундубысхам ма мин пос тілімні, ниме чарап полбаам чӧлеме. Алай ыстығ ағас ибҷекті хакас чирінде тӧребеем ме, пос иткен пизигімнің ӱстӱнде хара пас ипчі тӧгілебеем ме? Алай ағаларыбыстың ханы минде тамчыхтап полбаан ма? Кӧгліг тойда ай тидір айаным, мин дее ырлабох полбаспын ма? Алай Асхыс суғ, Нин суғ, Ағбан хакастарның суғлары нимес пе? Ах пас тасхыллар сахчы харалаған хакастың хакас адының аттығ нимес пе? Тӧреен тілін ундаан кізі саңай кізі нимес. Ол садынған, ол аалдағы кир іҷезін городта кӧмес чуртап ундаан. Іди хаҷан полза чуртазында арса мағаа даа килізер. Анда даа айабаңар хаҷан даа, тас сурған чӱзіме тӱкӱріңер. Алғыстапчам прайзын хакас тілі кӱнінең. Пӱӱн мин сірерге хығырыбызам Алексей Сагатаевтің кибелізін «Син минің хада». Таныс нимес мағаа чазылар, ибірче мині ыраххы чолда. Ибімде ле кӱн хара сағыстар, истіг чӱреемде син минің парда. От ӱртіпчем чылынарға хараа, ыс тарапча чылтыстығ тигірде. Хызыл ӧңнең от кӧйче, чарыпча, ізиинең ол тӧӧй хынысха чӱреемде. Тӧл телекей сабылча, тадар чоным усхунча. Хуртуйах иней чонға час палалар таратча. Иней чирінде турча, тадар чонын хайраллапча. Тас пӱдістіг иней, син чӱректің істінде, сурыныңар анаң, іҷелер, сурыныңар анаң, иреннер. Тӧліңер пик ползын, ӱс палалар ас парзын. Тигірдің чалын сапса, тас инейге хап орта. Тигір кӱзін ол ала, тадар чонға таратча. Асас аймахта турча, тадар чонын азырапча. Тас пӱдістіг иней, син чӱректің істінде. Тасхыл тағларының аразынаң тамырланып чулаҷах сыхча. Тадар тілім андағ арығ, таңнастығ чоохнаң сабланча. Хорлап аххан хара суғҷах хоос кӧӧнең ипти кӧглепче. Хакас тілім андағ сіліг, хайхастығ сӧснең сабланча. Читі хыллығ чадығаным чӱрееме кире ӱннен тур. Чоным тілі, ханым, чаным, чалахай чоохха киліс тур. Тоғыс хыллығ чадығаным тілег чіли ӱннен тур. Тӧреен тілім, тынған тыным, тахпахха кӧге киліс тур. 40 аттың аразында хыр адымның артығы. Халых чоннар аразында іҷем тілінің артығы. 60 аттың аразында ах ой адымның артығы. Аймах чоннар аразында адам тілінің артығы. Яков Тиспереков, «Іҷем чирім». Кӧп ӧгіс улуттар аралай чӧрзем, кӧп сағыстар сағын чӧрчем. Синің сілииңе хайди даа хынзам, мынаң артых сӧс таппинчам. Аймах сіліг чахайахтарға аарлы чіли мин чарбанчам. Аарлығ чуртасты кӧріп одырзам, кӧглир ле кӧңнім минің килче. Ах парчалар алҷас чатса, ағаа чӱреем ағырча. Кӧӧк табызы яңылан сыхса, кӧксім хадох кӧдірілче. Кӧп чонымның алнында турып, кӧглир кӧңнім минің килче. Арығ полбазам, ылғабысчам. Ил-чонымнаң чазырбинчам, ирбен чызына исір парчам. Іҷе чиріне іди тың хынчам. Кӱмӱс тӱстер. Пазох суулапча арығ, хар пораннар хайнасча, Ах пора хостаан аттығ харлығ аалҷылар парча. Кӱмӱс тӱстер, кӱмӱс тӱстер пӱӱн мағаа тӱзелче. Ах кибістер, ах кибістер минің алдымда тӧзелче. Истілче кӱмӱс сыңырас, ыраххы тустаң ол килче. Ундулча саңас чуртас, амғы тус нандыра инче. Ах пора хостаан аттар турыбызыңар алдымда, олған тустағы нымахсар апарыңар мині хада.